Medic! okthui. Lahuai. Thajile. Chalo zem jile hanchok phuye. Cho, cho, cho. Football sāla mi yangngai ji mathei. Hili ko yangngai ko. Yes, yes. Kahāngwui men's volleyball shurapa hi thaklāk eina marākha nashi ngazayam yaira. Hello, check, check. Our next women's volleyball hi Chingjuai Khullen na kahāng mira. Kha nashi kathākwui alungli kha ready sāmihaolu. Next match, Chingjuai women's volleyball next match, Chingjuai Khullen eina Kalhan ngareora. Kha nashi kathākwui lungli ngarānkhuilaga court li rāmilu. Ya, ara medical khuihaora. Volunteers, volunteers mayarnao mati, volunteers mayarnao mati, stage vak khungmilu. Latluida, volunteers, ground hili zatda khalei volunteers mayarnao mati, ground hi, stage vak hili khungmilu. Nganāmilu, match hi kuphailaga fifth match, Paorei eina Chingjaroi CB. Hiwui thili Paorei Katamnao Long eina Chingjaroi CB Katamnao Long ngareoluishitra. Chieina Paorei Katamnao Long eina Chingjaroi CB Katamnao Long wui players bingna ready sāmipaihaora. Hiwui match kupngasida atam mazangluila ngalang sāda haophok khavai. Nani khanishina ground hili report kharā sāmihaolu. Leikashiya RK wui senior members bing, kala former president bing, units wui eina rāda khalei khararnaobing, nathumwui vang RK executive bingna stage vak seat ngarānmihaida lei, nathumna hili kharā pammilu. Ithum lumlaolāk eina hili katom ngarumsa. Leikashiya RK senior members bing, former president bing, unit li thanrāda khalei khararnaobing, nathumna stage vak kharā pammilu, nathumwui vang seat ngarānmihaida lei RK executive bingna. Chieina nathumna khavā khon hi shāda leiakha stage vak kharā pammilu. Hi shong ithum lumlaoda kaho ngarumsa. Go, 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 come down, come down. Number 10. You go there. Go, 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 go. Team coach, team manager. Check, check. Check, check. Women's volleyball. Women's volleyball. Chingjaroi Khullen versus Kalang. Chingjaroi Khullen Katamnao Long versus Kalang Katamnao Long. Women's volleyball. Pung makhaiwui thili haophok haora. Ground li units khani china ground li report sāmipai haora. Pung makhaiwui thili haophok haora. Women's volleyball. Chingjaroi Khullen Katamnao Long eina Kalang Katamnao Long. Hello. Latluida hāngshida leiya, Kalhang Tamnalong versus Chingjaroi CV. Sorry, Chingjaroi Khullen. Kavao khon shālakha women's wui volleyball na, kavao khon shālakha ithumwui volleyball court li ready eina pamikhavai sāhaolu. Atam mazangla, ara ithumna match hi knockout round sāhaokida, kathākwui lungli khuikakhavai sāhaosa, vaoluishida leiya. Kalhang Katamnalong versus Chingjaroi Khullen. Women's volleyball, kavao khon shālakha, players bingna atam mazangwuila ithumwui volleyball court li khangarān eina leimisa, ningshilākra. Hello. Hello. RK wui senior executive, kala former president, senior members. RK wui senior members, kala unit hiwui, unit eina rāda khaleiya presidents bing. Nathum saikorali RK wui president executive wui shong eina stage li seat rākhuimikhavai, nathumli seihā eina request sāda lei, ningshilākra. Amei. Hello. Ground, ground, ground. Yes. Line, khuizo, khuizo. Pass ball, clear, clear. Chala khura makian uthamna. Arui ithumwui football match hi Wushu eina Singhai Khullen ngareolaga Wushu Vashina yuira. Ara next match hi Paorei Katamnao Long eina Chingjaroi CV Vashi ngareora. Chieina team khani china ready sāhaiakha lungshong zangmilu ithumwui. Hi atam mashaikhava sāsai. Chieina team khanina kuphaiakha kathao kayā lungli line up sāmilaga next match hi haophok khavai sāluishitsa. Kachithei akha sāluishitke, ngazinwui official match hi ithum atam khaimihaida lei chieina, ngazinwui phazat hi pung 4 eina haophoklaga 6 eina tangda shomida lei. Chieina chiwui alung chili officials bing china atam chālāk eina ungzāmi khavai nathumli chitheimida lei. Chitheimiluishitda lei, ngazinwui phazat chi pung 4 eina haophoklaga 6 eina tangda nathumli shomihaida lei. Nathumna chiwui atam chiwui alung chili phazat chi ungkhuimi khavai nathumli saklāk eina chitheimida lei. Hi chitheimiluishitke, ngareokup kahai team Katamnao Long Vashi china nathumwui technical area chi next team wui vang chikāmi mamānsi chi ningshinare. Hello, hello, hello. Rāyangmiserlu, achachashi unit maningmana marāyang kaji chi masāmilu, arui ngareoki kaji hi. Unit khaninina ajawui winner khuirai da ningrin leilaga mathālāk eina ayar ngaleili ngareolaga khungmisera. National, international li khangareo players kachungkha zanglei. Chieina khangareo arui ngareoki kajina Paorei Katamnao Long versus Chingjaroi CV ngareoki kajina. Chieina match hi haophokki jire. Ayarli kazatbingla rāyangmiserlu. Kala anishiwui acham khamathā hila rāyangkhuimilu. Kaji hi nathum saikorali theingasak khangaina. Referee bingna ready sākuphaira. Atam hi kashap eina tangda ithum manage sāda save sākhavai. Referee bingna ready sāmihaira. Other players bing, aja chaoshiwui vak eina pamhaolu. Lucky toss sāhaokida kuphaira. Yarui saikorana apam chi chālāk eina pammihaolu. Alungli khipākha mazangmiluilu kajila hāngngaina. Anam dang dok semen ni ko hiro mo. Hello, hello. Arui ngareokhui kaji hi Paorei versus Chingjaroi CV. Paorei Katamnao Longna grey jersey ngavaida khalei Paorei Katamnao Longnei, kala bright green and white ngavaida khaleina Chingjaroi CV Katamnao Long. Get ready sāre. Team khaninili mathālāk eina ngareokhavai wish midalei, khangareo game hili akhashina yuire, akhashina lose sāre. Chi khangachānei, chieina game spirit leilāk eina nathumwui acham khamathā chi yarui saikorali pen ngasaklu, ithum saikora ningyānglāk eina yangsangdalei kaji hi hāngngai. Chieina unit within wui eina rāda khalei khararnaobing, unit president, nathumna church khuiwui vang eina rāda khalei khararnaobing hina stage mavā kili seat rākhuimilu. Oh. Oh. Hili kachishat akha sāluilei. Ithumwui former ADC, amei Peter Kamkru Lungpi Khullen, nana khavao ahon shākha, nali darkar sālāk eina stage hili kachikathā mina ngaraidalei, nana phālala masamphangthuda khayākashi lukhamashan leikashi eina stage vak hi khungmisi kaji ningshilākra. Former ADC amei Peter Kamkru Lungpi Khullen, khavao ahon shāda leikha stage vak hili khungmilu kaji nali saklāk eina podalei. Yarui saikorana apāng kapemisei. Grey jersey ngavaida khalei hina Paorei Katamnao Long. Bright green and white ngavaida, jersey ngavaida khalei hina Chingjaroi CV Katamnao Long. And right after this match, Marem versus Peh Katamnao Long. This is the pre-final. Everyone, welcome. Another, get ready, team khanina sāmihaolu. Team khaninina get ready sāmilu. Seihā kasā eina ngasoda, seihā kasā kathukpa china yuira kaji arui kachikathā vision hāngdalei. Mathālāk eina get ready sāmihaolu. Kachithei akha sāmige. Arui cham hi kalashilāk eina women's volleyball wui ngalem chili mi akha tātunglaga, khamā zihaire, kongli sanglaga chieina. Mipā chi Nungbi Khullenwui einane, chieina kachikathā Nungbi Khullenwui mibingna khavao khon hi shāda leiakha women's volleyball ground wui chili khavāmilu, ningshilākra. Medic wui concern sāmilu. Aja Nitreiwui medics, nashina khavao khon shāda leiakha stage vak khongmilu. Medical team pashi nashina khavao khon shāda leiakha stage vak khongmilu, ningshilākra. Ajawui fans hi amarngarok haina. Matailāk eina Chingjaroi CV pashi hi ramwui eina kala Ukhrulwui eina katā katonga hi ngarumlaga shāphangāwui chang hi kāda lei da hāngda lei. Chieina Paorei pashila nashiwui fans chi kashap eina tangda khuishoklaga kahong rok khavai sāki kajina. Football hiya teamwork na, kala teamwork hiya ithum katom khami chi kachungkha leiya, teamwork sāhaoda. Fans khamathā atam tharan khangareola mathāmeiya, chieina both side khanini china positive sālāk eina katom mingaroklu kaji hāngngaida lei. Khangareo hāngkahai manhaira. Khanini chi arui aruiva mathālāk ngareoda lei. Apong ithumli leishilāk eina commentator sāmikahai chi pa china, mi pa china khon shāda leiakha stage li khongmilu. Nungbi Khullenwui eina. Athang football match li commentator sāmikahai mi pa china khon shāda leiakha stage li report kasāmilu. A hi Nungbi Khullenwui eina. Paorei pashina goal strike sākhavai sakchangda sāda lei. Team khanini shina mathālāk eina ngareomida lei. Arui aruiva khanini shi 0-0 li leida lei. Team khanini shina. Khipāshina goal sāmi khala da. Shap eina lei. Yaruina mathālāk eina ngareomida lei. Chingjaroi Katamnao Long. Keeper chi. Nayong la, nayong la. Ai, ka football la ni la. Lo kuyao la sai. Thāki jine. Offside ta khai la. Referee bing ni aro computer ni rai ya khai. National ni yang khai la. TV yang la. Referee ya phone la line la. Players la ko. Number 9, number 7, try sālaga, manang thura out sāhaira. Next chance, support, you know. Next chance. In mirror, jare, bishop ani ka hon na kusi tu. solo lungli mathālāk sai, Chingjaroi CV hi atam akhali winner team akha sāsai. Kha arui thotwui athishurda Paoreina akha volley mathālāk sā kaji arui Paoreina last haira, arui Chingjaroi CV pashina first sāsā chi ning mang jilo, machine sākhui, kharui, kachu chi, ready sākhui tao. Thālāk. Ina mathei sāni, mi kachungana thei. Number 12. Full back nganingda khaleipa chi. Oh, no, no, no. Top scorer sāki kajipa arui number 12, Mister Wardam. Intending candidate ADC. Ana aja pheisāla manglāla ichikatlaga sāra kaji eina zangda khaleina, sāpai kha Paorei pashina captain nala goal akha chiho miao chi java ningshinara. Paodam, yes, number 12, Chingjaroi CV. Yaronnaona, address la khuilu. A hi intending candidate sākida pamda khaleina. Number 12, number 12. Oh. Chingjaroi CV katamnao longna kathak miki jihaira. Paodamli sāpai kha offside na tāluihaira. Paodam kashangmeilu. Oh. Che. Offside ball na rekik jine, nan marepaimane. Paorei, captain number 11. Somachan, hi, Somachan, hi artist akhana, china complain rāhaira. Paodamna ADC nganingra jiakha, i khiwuivang nganing, chihomikida. Somachan iwui ming mashimānmana, ila artist akhana, ilila. Chi mina chipathaora, china Paodamli na khala ma chance mamimara jihaira. To ye, hithāda challenger sāki kajina khangareoli. Fight sāki kaji maningla football li ngareolu jin mi a makathang rokpaimana ko jo. Ball li ngahomlu, ball li kathaklu. Mi eina mi makathakpaimana. Ma. Yo. Dang homlo, free kick, free kick sāhaoki jihaira. Chingjaroi CV katamnao longna free kick. Pass mathālāk eina sāmilaga, Somichan, Somichan, artist na lemlāk eina save sāhaira. Ashama iramli haor mayormana, lawyer, boiler, hāngmira jihaira ko. Score, team khanini shi players score zangkhare pa china, aja Ronaldo, Messi wui title samphangki kaji ko. Mathālāk eina hotnālu. Yes, Chingjaroi, Chingjaroi, yes. Oh. Number 13 chi mi hakda lei ko. Oh. Chingjaroi CV la na. Kapai maningla number 13 mi haka china sheleng thāda paikror vāla kongdui haira. Kachi. Malung chāngnā kahaina nei, mina ali khikha sākazing maleimana da hāngda lei. Malung chāngnā mang reolo. Aja hi haokaphok fu ko. Cho, cho, cho. Paotam, paotam. Oh, wortam yang. Ishi pastor pana wortam jin, paotam ji shonare. Sir paotam ning zuwa da wortam jin da. Free ball. Wortam nawui nei, iya. Masākapai yang. Makathem ji makathem lang da. Iya, wortam. Acha namang dei, konglui haola ji. Makathem ji makathem lāk. Ai, king matham, king matham. Number 9, number 9. Thākachang kathā lei ko. Ya, Chingjaroi CV. Defender na thālāk eina save sāhaira, ayar shokhaira. Malung makatungnalu, malung makatungnalu. Oh. Arui khangareo mi sāhaida. Chingjaroiwui, aja ithumwui 75 Platinum Jubilee kakashung hili. Khawui awunga chairman, VA elders bing, langmeida church wui, chi mashapmada church wui, pastor, deacon bingna kachungkha thānrāda lei chiwui alungli arui, Chingjaroi CV wui, ishiwui khayāshikpa Yaokhomo Ojā Max nila malung chānglāk eina khareli player sāsāhaoda malung chānglāk eina aram tui eina kahāng chi ila mashāmana. Kha chi, zakkashi tui mahāngsa, players bing hiya, mayuiakha, malung khavātla shokpai chieina khararnao akha sāda, ramtui eina mahāngmilu, Tangkhul tui eina ngazek masa, na ramtui shākha shangkhun shāya da hānga chieina mashālākmana. Tui khamathā eina hāngsa, na ramtui mashi, hili, na ramtui mashichenpaimara, da by order leihaira ko. Corner kick sāki jihaira. Corner kick next to tiebreaker ko. Ai! Mathānada attempt sāi. Kha defender bing chila mangzan tuda free kick va mamipaila. Another repeat corner. Sāluiki jihaira. Khaninishina mathālāk eina defenders end. Attack sākida pamlei defenders bingna. Oh, oh. Zangnai kahaira jina va. Aja va. A tremendous cock. Jise jinda. Yes. Oh, oh, oh. Chi vālu, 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 lo. Oh. Oh, aida. Khangachāne, khangachāne, chi. Thak ngarokhaida chi, kashap eina da hotnalaga ayar shokkahai chi khangachāne. Oh, nextly, chance samphangluishitra, nawui hotkhanā chi appreciate sāda lei yaruina. Players akha ya, ko ball li ngahom phalungra, ball na mangaraipaimana. Ball li ngahomlaga, tatsākhui chi, chili, the perfect players kaji chi, chili hoi ji ko. Chingjaroi CV mathālāk eina defense tharna. Yo, Chingjaroi CV na kick sāluiki jihaira. Hiwui thili Marem Katamnao Long eina Pe Katamnao Long get ready sāmihaolu. Stage li pamda khalei khararnaobingla ili Marem eina next Pewui chi kathākhala jihaoda chi hāngsanglui, hāngsanglui jihaira. Ngareoda khaleibing hi ningsanglāk eina ngareoda lei, nashinla hiwui next li phat zangkhavai ready sāmihaolu. Nashili hāngshon machiluimara. Mathānhaira aruja. Oh, mathānada save sāhaira, out tāhaida, Chingjaroi CV na herki jihaira. Team khanini shi mathālāk eina ngareomida lei. Team khani shi mathālāk eina ngareomida lei. Chingjaroi CV na kathaklaga. Keeper na yonsi khuilaga kathak miluihaira. Paorei Pashin Singtlei ball hi. Paorei Pashin Singtlei. Oh, out shokhaira. Paorei Pashin herki jihaira. Kaher chi players akhana mashoipaimana. Chi nawui hakmeikap kajiya. Ya, ojā. Amingla masingluiki. Ball na rere nan marepaimana, chi shonhaira nali. Ball pan rere. Oh, chi mashunghaira. Oh. Nakhane. Ai khanini chi ara mathālāk eina ngareoda lei. Jo, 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 kathakki jihaira Chingjaroi CV na. Chingjaroi CV na. Och. Chingjaroi CV na kathakki chida kasā tharan defenders na defend kasāli teomeikha mistake leihaoda referee na chi mamayāthuda. Ara. Green card samphanghaira, khing mathāmana, kha indirect kick. Chingjaroi CV na Paorei Katamnao Longli kathakki jihaira. Paorei Pashin na defenders mathālāk eina pammida lei. Khanini shi mathālāk eina ngareomilu. Khangareoli kateoteo, kateoteo mistake sāthu khangarok chili purpose maningmana, mashingarokpaimana. Aruiwui ara commentator hi Shaimadai Nungbi Khullen ana sāhaoki jihaira, chieina ithum saikorana a hi yaronnaona. Ringkaphā chi, lumkhalao kaji chi, a mazangsi chi, i mapung maphāmara kaji phaninglaga nganāmiserlu. Hello, check. Hello, hello. Men's football hi arui fifth match li leida khaleina. Arui hi Chingjaroi CV eina Paorei Katamnao Long ngareoda khaleina. Hiwui referees bing hi match commissioner hi W Kashung, kala center referee hi Honreiso Kashung, kala assistant first hina Lovejoy Horam, assistant number 2 Shanting Singnaisui ngalānaona. Khi mathāmana, nathum address khuipaira. Fourth official hi Somingam Ronru Shimrei. Kala arui anishi hi mathālāk ngareoda khaleina. Goal update. Goal update hi 0-0 eina leida lei, 0-0 eina leida lei. Khani anishi hi mathālāk eina ngareoda lei. After a short break, now your commentator is back. Fans bing kali leirikhala, Chingjaroi CV wui fans bing kali leirikhala, pāngkhangmilu. Kheva Matic. Paoreiwui fans bing kali leirikhala. Fans maleimada. Chingjaroi va! Chingjaroi kachida! CV! Okay. Response mathāda lei, mathālāk eina fans bing response sāda lei. Injure leikahaiwui vang. Matic. Injure leikahaiwui vang referee na mathālāk eina yangsangmida lei. Players bingwui, Matic bing kala nashiwui department bing china ready sāmilu. Aja 2024 Raphei RKL Platinum Jubilee wui sports fourth committee a khangarek play hili arui Chingjaroi CV eina Paorei Katamnao Long na ngareomida khaleina. Ithum ringphālāk eina witness sāngarumsa, mi kachungkha rāda lei. Chingjaroi CV kala Paoreiwui fans bing pangmeida, spirit mathāmeida ithumna kahosa. Arui hi commentator hi Mister Shaimsai Ungshi eina Ikachong Ngaranmi Ungshi from Nungbi Khul eina sāmida khaleina. Mark, bai ka mark yao ju. Paorei Katamnao Longwui stopper, number 2, jersey number 2, chuisākahaiwui vang, replacement kala medical bingna yangsanglaga ayarli khuishok haira. Play continue sākhavai ngarānda lei. Change, substitution. 17. Paorei Katamnao Longwui number 17 in, number 5 out. After the short break, haophok lere, play hi mathālāk eina Paorei Katamnao Longna ball chi strike sākhavai sāi. Oh, sorry, Chingjaroi Katamnao Longna. Ball mat. Number 16. Paorei Katamnao Longna thaikida leida lei. Ashiwui main stopper number 4, jersey number 4 na mathālāk eina ball chi alungli thaishangmilaga, Okay, referee wui decision athishurda. Change. Change for Chingjaroi CV. Number 17 out, number 20 in. Yarui Chingjaroi CV pashi fans bing pāng kaphemilu. Paorei pashina ball singda lei. Paorei, Paorei. Come on. Ball chi Chingjaroi CV number 21 na ball chi alungli, ayarli assist sāmi kha teomeikha saina kahaiwui vang Paorei Katamnao Longna khuilaga. Ara throw in for Chingjaroi CV Katamnao Longna ball chi mathālāk eina throw in sāmi. Ball chi Chingjaroi CV Katamnao Long still on the ball. Kala kateomeikha falls, jang foul. Khangareoli kateomeikha foul kasā khangachāna. Before the referees. Indirect kick. Indirect kick for Chingjaroi CV. Wui Chingjaroi CV number makathei mi akhana goal chi mathālāk eina strike in sāi. Kha again strike sāi. Kha keeper, Paorei Katamnao Long keeper mathāna haokida mathālāk eina defense sāi. Oh, Chingjaroi CV yellow card for number matheimana. Mathāmeida spirit leimeida ithum game hi ngareosei. Ashiwui number hi mashengthuda matheimana. Next year mathāmeida kapisanglu. Indirect kick by CV. Oh, okay. Paorei. Paorei Katamnao Longna mathālāk eina ball chi alungli 16. Thaisangmida lei. Kala again, Paorei Katamnao Longwui Chingjaroi CV na ball chi singda lei. Ball chi alungli singlaga Mister Number makathei akhana alungli assist sāmi khavai sāya kha defender strong sāna haokida Paorei Katham Longna defense sāmi kahaina. Ara ball hi again Chingjaroi CV na alungli assist sāunga. Mathālāk eina assist sāi. This is a great chance for Chingjaroi CV. Goal zanghaolapai da yaruina shitsangda lei, mathālāk eina strike sāi kha Paorei Katamnao Longwui defender strong sāna haokida mathālāk eina ball chi defense sāmi kahaina. A corner kick for Chingjaroi CV. And corner kick for Chingjaroi CV. Corner kick Chingjaroi CV Katamnao Longna khuimikida leidalei. Arui Chingjaroi CV Katamnao Longna corner kick khuimikida leidalei. Mathālāk eina corner kick thaikhamiya. Alungli thai Mister Number. Chalo, Mister Number makathei akhana thailaga goal chi, ball chi on target maningthukida out shokhaina. Next li mathāmeida strike sālaga zanghaolapai kaji hi Chingjaroi CV Katamnao Longwui fans wui shong eina shitkasang kachungkha leidalei. Ajakum Paorei Katamnao Longwui number 11. Number 11 wui hairstyle hi ajawui RKL li mathālāk kahai hairstyle akhana. Player shoklāk eina. And the first half of the Raphei RKL wui khamati sports khamati match wui first half hi kupsanghaira. Arui ithumna second half hi ngarailuisei. Hello, hello. RKL li khakatom sāda ishiwui Utsa pāshina RKL li khakatom sāda mathālāk yangmida lei. Arui hi shinung shinma sāda match commissioner hi W Kashungna sāmida khaleina, kala central referee chi Honreiso Kashung. First assistant Lovejoy Horam. Second assistant hi Shantim Sangnaisuina sāmida khaleina, kala fourth referee chi Somingam Ronru Shimrei. Athumna RKL li leikashi sāda kala athumwui kakashungla chitheira da ithumli mathālāk eina tamchitheimida lei. Arui ithumwui Tangkhulli hikathā referee shokkahai hi ithum ringkaphāna, kala khanaowa eina tangda RKL nathumli ningshichingra kaji hi phongshokda lei. After right this match, match hi kupkahaiwui thili Pei Katamnao Long eina Mariam Katamnao Longna ngareomida leida khaleina. Chieina Katamnao Long khaniwui unit president bing kala ramnaobingna khavao khoni shākha nathumwui player list hi kathākwui lungli announcing booth li commentator wui apam hi submit sāmilu kaji hi, rāmilu kaji hi nathumli request sāya. Request sāda lei, latluida hāngluishitda lei. Next match football hi Pei Katamnao Long eina Mariam Katamnao Longna ngareomida khaleina. Chieina unit wui president bing, unit wui camp secretary bingna khavao khoni shākha nathumwui player list hi apam hili report sāmilu kaji hi nathumli saklāk eina remind kasāna. Again, that will be a wonderful match. Mi kachungana seat mang semila chila ngaraisālu. Arui hila mathālāk eina ngareomida lei. Arui hila mathālāk eina ngareomida lei. Next match pā chila hi manmeiluiki kajina. Once again, small announcements, quick announcement. Arma ngachin sāvāki kaji ngayāshong night event wui program teomeikha hāngmikahai units kachivana aware sāmilu, unit kachivana hi ngarānlaga atam chālāk eina ithum ngayāwui program hi singkakhavai sāsei. Competition ITMC arma ngayāshong unit kachivana ngarānmilu, choreography eina declamation hi sākida leida khaleina. Chieina units kachivawui kathānabingna ngarānlaga atam chālāk eina ithum hi singkakhavai sāsei kaji hi ngayāshongwui sāvāki kaji reminder akha sāda nathumli announce sāluishitda khaleina. Kachikathāwui, ngalānao kachikathāwui lipstick toilet li samphangda lei. Kachikathāwui lipstick matte machuna, kala lips cream hi awui hina 24 HRS na. Kachikathāna shimānkahai leikha pink kala awui pink la maningchaomana, orange, red la kateo kazangda lei. Matte sālala ina matte kahāngpa chi manat kahaina. Kachikathāna shimānkahai leikha commentator bingwuili rākhuimilu. Kachikathā ngalānaona lipstick, Like You Beauty hi shimānkahai leikha commentator wui pāngli rākhuimilu, ningshilākra. Yangakhava kateokha aman kasak thālei. Thang mayarnao akhawui expenditure hila, hina shaphaoki kaji thālei. Nathumna marākhuikha ina vāyorzālaga arama enjoy sāvāhaora. Right after first break, again, Chingjaroi CV versus Paorei men's football hi haophok khavai ground li zangluira. Yaruibingna yao yao chichi kahai masāmila, mathālāk eina yangsang khami ning theilaga ningshinaiya, kala RK nala nathum saikorali ningkashi kachungkha phongshokda langmeikharda aja host sāda khalei Khuirei. Kaji hi arui chi goal li kha in Chingjaroi CV. At the same time for the Paorei Katamnao Long. Paorei Katamnao. mathālāk eina ngareomihaira. Team khaninili Paorei Katamnao Long eina Chingjaroi CV Katamnao Longli yuiyaruiwui fans wui vak eina ringkaphā kachungkha phongshokdalei. Mathālāk